khi nws plig tub, tsis khi nws plig kiv os, tsis khi nws plig txwj, tsis khi nws plig nkawm. Kuv khi no kuv yuav khi nws txoj kev tau txiab, kev tau, kev tau laim, kev tau thiab kev tau lwm thwv. Khi txhiab niag tsis muaj mob, puas xyoo tsis muaj nkeeg na. Khi rov qab los nrog txwj, khi rov qab los nkawm, khi rov qab los nrog kwv, khi rov qab los nrog tij, khi los nrog nce cub sib puas ntub, nce txag sib puas pw, txhiab niag li tsis muaj mob, puas xyoo li tsis muaj nkeeg na. Kuv tsis tis, kuv tis no kuv tsis tis ntaub noj, tsis tis ntawv haus, tsis tis ntawv txwj, tsis tis ntawv nkawm, tsis tis ntawv li nyiaj keeb li, tsis tis ntawv puaj txwm, kuv tis no kuv yuav tis nws txoj kev thawj thiab tis kev lwm thwv, tis txoj kev, tis yog nws ntsuj tsis raug mus raug kev mob, tis nws ntsuj nws tsis raug kev nkeeg, zaum no kuv tis ces nws tsis raug hlav mob, tsis raug hlav nkeeg. Lub cuag lav xeeb tsis, cuag hnub tsis, lub lav xeeb tsis los niam tsis tau nws, lub caj xyaum tsis los qaub tsis tau nws ntsuj. Tis nws rov qab los laus txwj, tis rov qab los niam laus, tis rov qab los nrog niam, tis rov qab los nrog kwv, tis rov qab los nrog tij, tis rov qab los nrog txwj, tis rov qab los nrog nkawm na. Seb kuv tav no, kuv tsis tav, kuv tsis tav kuv tij laug Npuag no, kuv tsis tav niag ntaub noj, kuv tsis tav niag ntaub haus, tsis tav niag plig txwj, tsis tav niag plig nkawm os, tsis tav ntawv nyiaj keeb, tsis tav niag npuaj txwm, tsis tav plig txwj plig nkawm. Kuv tav niag txoj kev thawj thiab txoj kev lwm thwv, txoj kev no quaj nrog tes tau mus txoj kev quaj ntsuag, tais rau hnub los puas txwv txwv rau los laus lawm. Khi nws pov tau na, khi nws pov tau na. Tau, twb khi nws pov li. Puas kiag, puas kiag hlob Nkaj Looj, puas kiag ib pliag. Puas kiag, ib txhais, ib txhais, ib txhais, ob txhais. Khi ib txhais cov txhais mas nyob tom lawv tias cuag ciaj rub thiab. Tsuas yog khi kev cai xwb. Tsis mus zov tos nej nyuam yaus nej tsis paub tias. Thov cov laus ib khi li no xwb hos. Muab nyiaj thaum ib khi no xwb os, thov cov laus tsis tias khi luag pov li yog li. Qhov muab nyiaj lawv lam muab tiag tiag. Muab niam no xwb. Cia li na, cia li na, tsis muab nyiaj ib tswv. Nyias muaj nyias npaij hais. Cov nuj cov tshaib, yim nuj cov tshaib, yam tias peb muaj tus cawv xeb ces tsis nplua lawm xwb. Pab hais cas hais ntawd. Quaj nws nyob tsis tau twg kiag thiab. Tus tag kuv tas nyob cas las xav yom. Ub, nco tiag. tshis kuj tsis caum, ntiaj kuj tsis caum, muab kaw nkaus xwb tsis sev ib tug hlo li os. Tsuas ob lub thoob kaw nkaus tsis sev ib tug li. Ob lub no mas tuag zoo mas tsib tug rau tus, seb rau li mas tsis tuag li. Yog tau lawm, tsis muaj, tsis muaj, tsis li na, tsis li na. Kiag txhais ko. Tsis tau me thiab. Koj mas nyob qha twb qha, nyob qha qha nrog peb cov nyuam ua neej os. Ua mi mi yom na, seb ua mi mi yom. Ces kuv tso hlua mus twg. Ua li no, nej cov tub cov nyuam, cov yawm yij os, cov kwv tij si cov niam cov nyab tib si ua sawv daws tsaug nawb. Hnub no tsis cia li ho lab npos ho hu qhov tuaj qhov kuv tuaj qhov neb saib lab npos no tab sis mas cia li mas nej ho tuaj txhib tuaj plaub xov rau hnub npos cuaj hnub qais cawv xeeb niam nyuam qais cawv xua, mas hnub no sawv daws ho tuaj nrog tuaj lub saib mas no tuaj tsis cia li ho muab me nyiaj me txiaj, muab me hlob me xov tuaj pw tua pov hwm hlob npuas. Nws ib tug hlob nws sawv los nyob ua luag txwv zom rau nyob luag los mas zaum no ua sawv daws cov hlob cov yau cov niam cov txiv tib si cov nyab, kuv sis cov vauv tib si sawv daws tsaug lawm, ua sawv daws tsaug ntau lawm. Twb no. Niam thiab neb ob tug niam no thiab ntxawm nej cov sawv daws, kuv ces kuv niam los los tag nrho los ho muab me nyiaj me txiaj, muab khi me ntaub me xov rau mas muaj nws tsis pom qab ua nej ib los tsaug nej sawv daws nyiaj txheeb na.